E get one betting strategy wey I wan show una. You gonna make a lot of money with this simple betting strategy. So this strategy, e dey very, very easy, but dem dey forecast am o. Dem dey forecast am o, or else dem go say even village. And na this betting strategy, I use am win two odd yesterday. I will drop am for my Twitter yesterday. So if you never follow me for Twitter, try your best make you follow me for Twitter. And also, this one our winning ticket yesterday, our daily profit yesterday. You dey see our winning ticket yesterday, bet one. You dey see am, bet one. Shebi you dey see am, bet one. You dey see am, bet one. And our Twitter gain two odd yesterday, bet one. And this Twitter gain I wan explain give una. I will explain about save. I will explain about shot on target. I will explain about save, shot and target. Yes, those two dey okay. Shot and corner. Yes, I remember corner. For you to dey play like straight winning, this one dey more safe. Always dey go for big, big thing. You understand? Like yesterday, I'm sure that my network is bad. Like yesterday, for me, like yesterday, I pick Deportivo Alaves and Atletico Madrid. I give Atletico Madrid to win shot on target and e enter. You dey see am? And the odd is 1.39. Like Atletico Madrid, you fit still carry am save to, no, not carry Atletico Madrid save, carry Deportivo because Atletico Madrid get strength pass Deportivo. You carry am save, and the odd still big also. You understand? Then if you dey carry like shot on target, carry big, big club to win shot on target. You understand? And the other one yesterday, Fulham and Liverpool. And Fulham get strength pass Liverpool. Then you carry Liverpool to win shot on target. E must enter for you. Shot on target or shot on target, win or draw. You dey see am? Now, if you wan carry Fulham, carry Fulham save to win save. Big club no dey win for save. Carry Fulham to win for save. Because if Liverpool dey press, dem keeper go save ball tire for Fulham based on a small club, na small team. You understand? Now, I come carry Monza and Atletico, and Atletico get strength pass Monza. You dey see am? Atletico get strength pass Monza. Then I carry Atletico to win shot on target. You dey see am? Then Monza to win save, because Atletico dey more stronger than Monza. So this one na two odd. If I plan direct, based on I block all of them, if I carry am direct, I'll get almost close to four odd. You understand? So the other day, I still carry am again. I carry Arsenal to win shot on target. E enter. Bayern Munich na spoil the game. You dey see am? Bayern Munich to win corner. I suppose carry am win shot on target. You understand? So Union Berlin come go win corner. They come go win corner. You dey see am? So I even block Bayern Munich to win corner, win or draw. This strategy more better than straight winning. You understand? Na wisdom dey take dey win bet. You understand? If you never join Oga Wisdom family, try make you join Oga Wisdom family so that you can make a lot of money for yourself. Our daily profit, the winning rate is 99.7%. Then the one wey I dey dash, when I dey draw for YouTube, both Twitter, you know, now I dey drop for Twitter, those one na 80 to 95%. Na you go edit am by yourself, you understand? If you like the game, e dey enter, I still dey spend time on that two odd. You dey see am? I still dey spend time, but you see that 1.30, so it's not for free. And also, if you still dey join my group, you get access to many betting company wey be say e go make you a lot of money. You understand? The many, you understand? Many betting company that will make you a lot of money. You understand? 1x don cast. You understand? I no fit mention the other name of the betting company. If you no dey serious, please don't message me, especially Bangladesh. Please don't message me if you are not ready. Na dem many pass Bangladesh, I have blocked them a lot. You understand? I will just add you to the list. Anybody sef, if you are not serious, I'll just add you to this list. I don beg people to join my group. You understand? I don block many people, and I don still add many people wey wise. You understand? Money makes money. You understand? Money makes money. Now, Bayern Munich spoil the game. Bayern Munich spoil our game. Then I come carry Napoli. Napoli to win corner. You dey see am? Napoli to win corner. Shey you dey see am? Na Napoli win corner. Now imagine now, that's why I dey talk am, dem dey forecast am o. But this strategy dey more easy. If you dey find one banker, just one banker, don just dey ensure maybe Liverpool go win shot on target, just carry am, Liverpool to win shot on target. And Liverpool must do am. Man City must do shot on target. You understand? They must win shot on target. You no fit win Man City for shot on target. E dey hard. You understand? Man U still dey do the same thing. Chelsea, the two na the same. No carry Chelsea, Man U. You understand? No put them. If you carry for corner, you understand? Or offside, Man U to win for offside. You understand? Because you can't win Man U for offside. They like offside. Anything like offside, na Man U. Just carry win or draw for Man U to win offside. You understand? So this strategy is one of the best strategy, one of the best for you to dey carry Arsenal to win, then carry Arsenal to win for shot on target. If home go beat Arsenal, shot on target go win for you. Arsenal don know why Arsenal get more strength. You understand? Or save. You carry maybe Arsenal with, let me check, like Arsenal. My network, my network. Let me look for Arsenal. Like Arsenal yesterday, abi day before yesterday. My network is bad, it's bad, it's bad. Like Arsenal and Wolf yesterday, now if you check, see am, Arsenal get 9 shot on target and the odd is 1.30. You dey see am? Sometimes the odd is 1.50. Arsenal to win, especially the day away, their odd dey big. But if they dey home, their odd no dey too dey big like that, but they still dey big. At least go reach like 1.15. You dey see am? Because Arsenal. Now let's check, let me check Liverpool. Liverpool shot on target. You dey see am? Against Fulham, Liverpool win shot on target. Why? Because Liverpool get strength. Now if you check save, you check save, that's why you need to dey block save. Home win or draw. You dey see am? And if you check first half, if you check first half, you dey see am? Now, let me look for Man City. Man City no dey disappoint for shot on target. Man City no dey disappoint for shot on target. I know this, I know this. And this my video don long already. Yeah, maybe next time. Let me check one more time. One more time. I'll see you guys the next video. Before I go,